Ai minyak segayung-gayung lelak ditapa bidadari. Ini Andan duduk serupa payung, ini Andan bediri baka bidadari. Betemu baru kitai ucau ba langkau ini Andan. Nama berita bala kita semua ucau? Gerai bala kita. Ini semampai besampi ke bala kitai gerai nyamai lantang senang ngereja semua pengawa. Sehari tu ini ka nusi ke bala kita siti jerita pandak. Jerita tu pinta ini ba bala ini empu. Jerita tu amat udah nyadi suba. Nama orang enggau nama menua sigi enda dilalaika ini laban udah diberi pemendar ari orang ke bekunsi enggau kitai jerita tu. Nyadi jerita tu nyadi ba taun 1970 suba dikirumka anak menyadi garit ke tuai enggau. Ba sebuah rumah ba menua Pasai pagi nya sunyi amat laban ke enda betampung enggau orang ba rumah panjai. Ba rumah sebuah nya bisi siku nembiak lelaki ke nama Garit. Umur Garit maya nya dipelaba ke semilan tauka sepuluh taun pia. Pagi nya pemuas ke duduk rerungguk nadai pengawa ka bebakih. Nadai ga orang enggau tudah Garit bebakih. Dia deh. Garit bisi ati ka bemain ba ai sungai. Ka nginti meh tudah garit nya. Endang sigi baka nembiak lelaki nya uchu. Mayuh aja pengawa ke ngerinduka ati sida baka uchu aka ini. Baka nya meh uchu, nembiak lelaki sigi rindu ke pengawa nginti. Ka nginti rindu ati aja meh nya. Dia garit. Alu madah ke indai iya, Indai, aku ka nurun nginti, pia ko garit. Eh, alai meh. Tang anang lama main ba ai. Pia deh ko indai Garit nyaut. Au indai. Pia ko saut Garit. Nurun meh Garit ke penai mai gintai. Datai ba jelatung. Ngintai meh tudah Garit tadi. Duduk dedunga. Ba jelatung. Lama diri ga tudah garit nginti duduk ba jelatung dia. Siku ikan nadai meh makai umpan iya. Belut nya meh umpan iya. Muchau meh tudah garit meda nadai ikan makai ginti iya. Kini ke bala ikan tu. Siku nadai meh makai umpan ba ginti aku tu. Pia deh ku puchau tudah garit. Taja pen baka nya. Enda meh garit ka mulai ke diri. Agi duduk dedunga iya ba jelatung dia. Ngicha ke bisi kait ginti, ko anak ati tudah Garit. Nyau tengah hari Garit ke nginti ba jelatung dia. Pemuas tudah Garit ke duduk dedunga. Sepi iya bisi berasai ngentun nginti iya nya. Kesau ati tudah garit. Apu. Besai ikan tu legi. Pia ko anak ati tudah garit bejako ke diri berandau nengali. Laban ke agi nembiak gaga meh tudah garit meda ginti iya nyau bisi bebenyut dentun ikan. Tarit garit begadai-gadai meh ginti iya nya tadi. Maya ke udah ditarit garit. Amat tak tekenyit tudah garit. Digaruk iya pala kena gatal alit ati iya. Meda ukai ikan ke diulih ginti iya nya. Nemu nya benda mit. Amat mit ah, ko uchu ini ke bekunsi enggau kitai jerita tu. Laban iya empu kala meda benda nya. Ukai bebula mit. Enti sukat enggau tunjuk jari besambung tunjuk jari penunjuk enggau tunjuk jari indu. Mesai nya meh pemesai benda nya ini, ko uchu ini ke ngirum jerita tu madah. Tang benda nya bisi pending, ba pending benda nya meh endur mata ginti garit nya ngain. Eh. Nama utai tu? Pia ko anak ati tudah garit, perening tudah garit amat amat benda nya. Tang meh enda diulih ke iya nya ari ginti. Alu ditaban ke garit pulai. Kiting-kiting meh benda nya bai garit pulai ke rumah. Agi bedau lekat ba mata ginti iya benda nya. Datai garit ba mua rumah. Dudi iya niki ke rumah, dulo iya ngangau. Indai! Peda dai utai ulih aku tu. Benda! Pia ku garit ngangau ari luar rumah. Ninga nyawa garit rerauh. Pansut meh tudah indai garit. Ka meda. Nama gaga garit. Rerauh ngangau ke iya. Sekali meh indai garit meda utai ke dipadah ke anak iya nya tadi. Amat benda. Tang meh mit amat benda nya. Bai niki meh nya. Nama deh enda ulih niki pia. Pia deh ku indai garit nya taruh dalam jemari dia aja benda nya. Pia enda meh kitai tu nemu nama tuju benda nya. Engka nya. Beri antu ai kini, pia deh ko indai garit. Udah ke makai malam nya, tembu bebela meresi utai ba dapur. Orang suba ukai baka kitai diatu ucau enti kitai diatu benung makai bechulik ke telefon meh, udah tembu makai bechulik ke telefon meh. Tang orang suba tumu sida ke tuai nindukka diri. Maya ke tinduk malam nya. Bisi kenyap indai garit mimpi betemu enggau apai tuai orang siku. Ginduh taruh dei memanah guchi nya. Guchi nya penchelap beri aku ke uchu garit. Enti maya kita ka beguna ke guchi nya, ambi kita ai taruh ba pinggai amat, kirah kita aja ba ai nya. Udah nya alu unsut ke ba tubuh ai guchi nya. Pia deh ko apai tuai nya nyadi ginduh ko apai tuai nya enggai ke dei enda nemu. Aku tu meh bungsu baya ke ngibun ai Sungai Pasai. Apai tuai nya madah ke diri empu Bungsu Baya. Baka nya meh utai ke dipadah ke Bungsu Baya nya. Ba dalam mimpi Ginduh iya nya indai Garit. Udah Garit bulih guchi nya maya iya ke nginti suba. Mayuh meh orang nemu Garit bisi bulih guchi diberi Bunsu Baya nya. Ari ulu ari ili meh orang ke datai kia minta guchi nya. Nyau simpek mua guchi nya laban orang ke ka minta isi guchi nya bisi nya dikirah orang aja ngambi ai guchi nya. Bisi sekeda nya ka ngibun guchi nya meh bala mensia ngambi ke penchelap. Kitai ga bela nemu bala mensia ukai nya tau nemu utai bisi nyelai deh uchu. Laban indai garit tu nelap ku jerita. Tak engkeh iya dalam jemari ba bilik besai aja meh nya. Enda ditaruh iya. Nadai nya ngawa deh. Taruh dia. Enda iya nyau. Ko indai garit. Lama diri ko jerita guchi nya udah dibun sida garit. Angkat deh. Maya nya ibu garit bisi kia madi apai garit. Nama iya Charing tauka Indai Iri. Ninga garit ti bisi bulih guchi diberi baya. Pinta ibu garit nya meh guchi nya. Maya ibu garit pulai, bai ibu garit nya guchi nya tadi. Tang meh enda lama guchi nya ba sida. Sepengudah ibu garit mai guchi nya pulai ke rumah sida. Maya ke tinduk malam nya. Ibu Garib bisi kenyap dalam mimpi Ibu Garit meda guchi nya nya bea minta dianjung pulai. Enggai guchi nya dibun sida Ibu Garit nya. Nya. Nemu nyabek guchi nya uchu. Kala kita ninga guchi nemu nyabek. Enggai dibun orang bukai uchu. Bisi ini nanya engka bisi gambar guchi nya. Nadai ku uchu ini ke empu jerita tu. Amat uchu ini iya ke ngirum jerita tu uchu ukai orang bukai iya ke empu jerita tu bala ini empu. Diatu, udah nadai temu kini penunga pengelenyau guchi nya. Engka guchi nya diambi orang kini tauka guchi nya diambi bunsu baya ke meri guchi nya kini, ko uchu ini nya. Laban sida uchu ke empu jerita tu sepengudah sida udah pindah ngagai rumah baru suba. Alu nadai temu meh kini penunga guchi nya. Seduai mindai ke dalam jerita tu bela udah nadai lama udah parai. Ginduh nya. Ini uchu ke bekunsi enggau kitai jerita tu. Ginduh tu betunggau ini kita ke nusi jerita tu pia ke uchu. Tang sida iya ba pasai ini ukai orang pasai ini ngai enda madah ke kita ini sigi orang ba pasal sibu tu. Mayuh jerita baya didinga ini tusi ke orang ke tuai-tuai. Tang ini enda kala ninga jerita baya meri guchi mit baka tu nya mai ini ngasuh uchu ini ke bajik nya. Nulis ke ini jerita guchi diberi baya tu kasih ke bala kita ngambi kita ninga jerita ke udah amat nyadi suba amat baya tu bisi ke jai makai orang. Tang bisi ga dalam jerita baya nya manah nemu nulung. Laban. Ini kala ninga jerita ditusi ke ini manang. Maya kami duai bemalam ba Langkau Rian suba ucau. Musim rian maya nya ucau. Ini manang nya empu nusi ke ini. Ini ninga iya nusi ke jerita iya kala ditundang Bunsu Baya. Ari nya iya lalu ditulung Bunsu Baya nya nyadi manang baik baya nya nemu nulung uchu. Enti baya pantai deh nih nama penyadi uchu nganti ini lepa mun ini manah ini nulis. Jerita ditunang Bunsu Baya nya manah manah. Udah nya ini nusi ke bala kita ila ucau au. Jerita ini manang ditunang Bunsu Baya nya ucau. Nya ambis jerita pandak kitai ucau. Ngai nyadi ini ka nginsur nyadi panjai de ucau. Jerita tu sigi jerita pandak. Ngambi ke bisi didinga bala kita ucau. Nya aja ari ni au ngarap ke bala kita semua teperinding. Terima kasih ngagai bala kita semua ke semampai rindu ninga jerita ke ditusi ke ini. Ka mupuk dulu ini ucau au. Bye bye ucau.